Agelua hoo nara apa nanu supporter lo ngedene, nashomo ake campaign anaa likae tung'ani, naata rights pee campaign ake oltung'ani yoyote neimu ole Ngedene. Naa kashukoki Enkai enashe amu yiolo maendeleo nataasa ole Ngedene naa kibala. Yiolo eniare, itu doi nanu ajo kagira aing'oru olorika fulani. Katejo naaji naa very clear mpapai kwamba yiolo toi sheria e Kenya naa kiruhusu oltung'ani peeku whistleblower, laasani lesiai. Neeku naa however much amu ketejo iltung'anak, etejo oshi ole Naini juzi, amu kaata dii apa thanksgiving nashukokinye Enkai enashe tenkang ai ntarikini 25, najo nimeoga nimerudi soko. Yiolo naa peejo ole Naini nimeoga nimerudi soko, niinterpreti ajo aketejo ole Naini isuj egira alo siasa. Neeku kalo sokoni apa egirai aimaanisha ina olong? Ama dii enimoi empapa. Ee, amu ebaiki neeta sinche esipata ajo meeta naa ewueji nisujaki nintoki ashuko sokoni neme siasa, amu siasai apake ele tung'ani. So elelek eji etejo taa siasa, kitu ake nibali ajo kalo orika. Neeku naa yiolo taata ina naji yiolo ole Naini naa kegira aing'oru senate nemetii. In fact, kejoito doi egira yiolo ole Naini neesita esiai e oversight naa osenetai logira loifaa nees. Nejia ejito tenena tokitin. But in real sense, kayieu neeku very clear ajo maasita esiai osenetai. Ah, yiolo esiai ai naa kaasita anaa civic duty ena naaji natolimuo anaa director le revenue ogira adol ajo megira mbaa aapuo esidai. Neeku naa naaku anaa whistleblower using whistleblower protection act paang'uiki oleseki, ajo naa sinanu piilo ayiolou, operis osenetani lotii idie metaasa esiai enye nees sininye oversight. Neeku mee esiai ina. Neeku ayieu neeku very clear ajo mitokini aidrag, amu keetae dii ata enkae toki naa kayieu naimaki tene. Kenyor kulo tung'anak loltim lolilenku, amu lotii toshi atii, aimaki aitumia entoki naji whipping emotions. Mayiolo ajo keji te Kimaasai ena duo taata nai whip emotions, itumiai enegila, itumiai siasa, you see. Yiolo toi enyamali piidol ejoito lelo tung'anak nejia. Aka very clear, very clear. Era tenakata yiolo oltim lolilenku. Yiolo toi ening'o duo empapa. One, yiolo toi nanu naa kara oliorokite. Kajo taa peeku very clear. Kara dii oliorokite. Nara oloolaitayu. Nara olorkisongo. Neeku nara dii olomarei obo Lenku. Kira dii family. Yiolo tenakata nji piidol idraki Memusyoka tene naa liodomoki. Keetae dii siasa ilo tim oshi latii.